bila orang kada bisi rumah berdosa leh. Berdosa. Kan berangkat haji wajib kalau bisi rumah wajib kada. Nana kayak apa? Jawabannya nih ada serampak lalu wani-wani takut. Nah kita ulang. Rukun Islam nang kalima berangkat haji bagi nang mampu wajib. Kemudian kita ini kada sator haji, kada manabung haji, tapi beisi rumah. Nah pertanyaannya beisi rumah tuh wajib kada? Nah ini pulang kayak apa nenek? Ayo bang. Kayak ini aja pilihan dua, wajib lawan kada wajib enggak ya? Beisi rumah wajib kada? الكرام أجمعين ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al malikul mannan. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin wa ba'du. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga di malam yang sangat berkah dan berbahagia ini kembali kita berkumpul di tempat ini, dan semoga berkumpulnya kita pada ini malam Allah Ta'ala menetapkan kembali berkumpulnya kita hingga ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita kembali untuk bersama-sama niat i'tikaf di dalam masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ini jamaah haji berangsur-angsur
datang ke negerinya masing-masing. Jadi alhamdulillah mereka yang telah melaksanakan ibadah haji, semoga hajinya mabrur, hajinya diterima oleh Allah, umrahnya yang makbulah, ziarahnya yang mubarakah, dan mudah-mudahan uang mereka yang telah mereka belanjakan, yaitu melaksanakan setoran ibadah haji, Allah Ta'ala pulangnya gantikan berlipat-lipat ganda. Adapun kita nang di kampung halaman, nang kada tatulak haji, nang kada setor haji, dan kada menabung tabungan haji, mudah-mudahan Allah Ta'ala maulahakan jalannya nang 7 macam lawan kita sekalian, kita senantiasa dapat nilai pahala haji dan pahala umrah. Meskipun kita begana di kampung haja, ada cara lain, metode lain nang Allah Ta'ala berikan nilai ibadah haji dan ibadah umrah kepada kita sekalian. Yang pertama, bahwa hadirnya kita di majelis ilmu agama. Hadir kita di majelis ilmu agama menyamai kedudukan nilai pahala haji dan pahala umrah. Apa bedanya orang tulak haji lawan orang hadir di majelis ilmu? Bedanya hanya satu saja. Bila orang tulak haji, tulak umrah, buliknya diragap orang. Bujur, mun bubuhan pian bulik-bulik sabana maragap. Paling-paling anak. Ya kalau. Jadi perbedaannya ini kadada. Perbedaannya hanya di ragapan aja. Lawan bahambur baras kuning. Nah, kadada. Jadi itu nang pertama. Kita belajar ilmu agama, misalnya sehari ini 3 kali, 4 kali sehari, maka kita dapat nilai ibadah pahala haji dan pahala umrah. Nah itu. Dan kita sebagai tamunya siapa? Kita sebagai tamunya Allah dan tamunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang beilang ke rumah. Orang beilang ke rumah. Imbah itu tamunya duduk di muka lawang, kada masuk ke dalam rumah. Sebagai sudah sahkah jadi tamu ataukah belum? Halo? Ini orang hendak datang belang ke rumah, kita suruh masuk kada mau, sakanya duduk di palatar saja, duduk di teras saja. Apakah sah inya sudah jadi tamu? Apakah belum? Belum. Setuju? Nah, berarti itu belum menjadi adalah tamunya kita. Ini kisah kita belang ke rumah seseorang, ulun kada naik, ulun di luar haja, maka orang tersebut kada kita layani oropopo. Nah, kada apa-apa artinya. Mun kita kada layani kada apa-apa, kenapa? Belum sah jadi tamu kita. Tapi bila sudah ujar kita, silahkan masuk, itu sudah kita siapakan. Nah, pokoknya bilanya kita ini menyuruh tamu ini masuk, maka kita sudah siapkan. Siapakan banyunya, siapakan wadainya, siapakan duitnya, siapakan kamarnya, siapakan makanannya. Tiwas menyuruh masuk. Bila kada hendak, kada usah di luar aja kam. Kenapa? Kok ada bisin apa-apa toh? Aku ndak tahu ucap begitu pulang. Dah hadapan. Lalu kita ini mohon maaf, ada pengajian di rumah, ada pengajian di masjid, ya Allah. Nah, tempatnya masih muat, wadahnya masih muat. Sakalinya kitanya duduk di luar. Kenapa? Karena sepikirnya ada di luar.
Speakernya ada di luar. Jadi dalam rumah kan lapang aja, padahal di dalam rumah itu luas, lapang. Tapi kitanya kada hendak masuk dengan alasan tuan rumah memasangkan speaker di luar. Jadi mendengarkan aja. Itu belum jadi tamu yang sah. Biasanya ini di Palangkaraya bangka itu lalakian bininya sama pas pengajian rumah tuh masih kosong aja, sakanya di luaran jadi dudukan tuh di Palangkaraya bang. Lahom di sini sama kah? Nih bubuhannya nyamber, nah nih kelompok sebelah sini nih menyamber nih sama. Tahu ibu-ibunya sama lah, Bo. Nah, sama kah? Nah ya. Jadi ingati kita nih bilanya hadir ke pengajian, tempat itu masih kosong, kawah aja dimasuki, hakon duduk di luar, kada sah kita jadi tamunya Allah, kada sah kita jadi tamunya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Alasannya masih kosong. Nah itu. Nang lucu nih baruhan orang menyaratus, orang mahaul, orang menuju hari. Seorang ini duduk berdahulu di Muhara Lawak, rumahnya kosong, nang tadi pian masuk ya. Orang disuruh seorang ikambang jurang. Apa jawabannya? Anu jai bangin angin jai sama ya orang hendak bangin angin kadainya aja tuh ada kamin itu rame udah kami di sini bang. Oh sama juga kan? Ulun bingung juga kenapa lah orang baruhan tuh takutan maju nama hibah kita tempat na kosong tuh nah mun ditakoni bujur-bujur alasan tuh apa kada wani mendengar surah Yasin kah? Nang kayak takutan karena ru'yah nih tuh. Coba pikir. Coba nang kita hadapi baik, nang didengarakan baik, itu kada wani, bingung saya. Wah iya. Kembali bahwa kita hadir di majelis ilmu itu menyamai dapat nilai pahala haji dan pahala umrah. Nah, tuh. Hadir di majelis maulid pulang, hadir di majelis ilmu pulang. Nang dijaga itu adalah pertama hati. Hati kita hadir di majelis ilmu, hadir di majelis salawat, hadirnya kita di majelis zikir. Nomor satu nang di nomor satukan yaitu kita berdahulu mengaku, ya Allah, ya Tuhanku. Seluruh nang hadir di sini semuanya paling banyak dosa ulun, paling banyak kesalahan ulun, paling hina semuaan di tempat ini adalah ulun. Nah, jadi kena pas giliran mohon maaf tersinggung oleh guru membaca misalnya, lalu karena dahi, tahu lah karena dahi. Itu misal, nah gurunya ini kada beristilah nang anu bang, anu kada beristilah nang si anu kada ada. Ini mohon maaf pulang lalakian kah, babinian kah, jangan maatur meteri lawan guru. Nah WA guru singgungakan lah hari ini tentang anu ujar, mau WA dulu. Materinya itu berarti ada nang pacangan disinggungnya. Nah, itu kada boleh nang itu jangan ada maulah materi itu jangan kita. Jadi jangan ada tujuan, hanya islah untuk memperbaiki. Nah itu. Kemudian nang kedua persamaan orang nang
mendapatkan nilai pahala haji dan umrah, yaitu adalah melaksanakan salat nang 5 waktu berjamaah dengan catatan. Ini dengan catatan bahwa kita melaksanakannya itu masbuk tuh jangan diulah-ulah. Ini ada masbuk kadang diulah-ulah, kamat deh orang malikit rokok. Orang kamat malikit rokok, pabila ampihnya. Pas rakaat ketiga hanya wudu. Itu misal aja bang lah. Nah, itu misal. Jadi sembahyang berjamaah nang pertama jangan masbuk. Nang kedua sesuai lawan yang dipadahkan oleh Nabi. Sap pertama itu undian berhadiah untuk orang beriman. Ingat, sap yang pertama adalah undian berhadiah bagi orang nang beriman. Nah kira-kira bila kamu kami julung, bila kamu kami julung. Nah kira-kira berebut kada? Berebut. Ada yang ini bayut, tahu lah bayut. Kuler maju kamu katu kuler inya. Nah, nang antiknya ini ada, nang antiknya tuh kayak ini. Nah. Contoh boleh lah. Nah, ini sudah mengangkat takbir. Nah, sakanya mendengar guru bedehem di belakang. Mundurnya. Ada nang kayak itu. Handak sarik dia sembahyangan orang. Kan kadusah mundur itu tiwas guru lambat itu aja. Kadusah di mundur. Kisah ba'akhlak teh, kisah ba'adab, kisah tawadu misalnya, itu misalnya. Jangan kayak itu kadusah. Jadi yang pertama yang menyamainya yaitu adalah salat nang 5 waktunya kita dengan ini berjamaah. Kemudian yang ketiga yaitu persamaannya kita merancang berbuat baik lawan orang nang sudah berbuat jahat. Nang ngalih juang ini orang berbuat jahat, kita merancang berbuat baik, kawala kira-kira. Oi, kawala kira-kira. Ini orang jahat lawan kita, kitanya ini pusing memikirkan kayak apa sekira aku ini baik, aku ini kawa berbuat baik lawan orang itu. Mun pikiran nafsu itu pikirannya dua aja, balas dendam, paling kadang lek mudah, rasakan juga kayak apa rasanya. Oh kayak itu bisa pikir. Tapi bilanya orang ini bisi hati, orang itu jahat lawan inya, kemudian inya berpikir kayak apa caranya membalas untuk baik, maka orang tersebut hatinya senantiasa. Bila kayak itu inya bisi hati, maka sepanjang masa inya tercatat orang nang melaksanakan haji dan umrah. Nah, bila hadir ke pengajian ada waktunya, ya kalau bila hadir ke sholat berjamaah ada waktunya. Tapi bilanya hati kita mencem itu sama kita hidup, saat itu kita bisi hati, maka setiap detik, setiap menit itulah kita dicatat oleh Allah orang nang melaksanakan ibadah haji dan ibadah umrah. Orangnya di kampung aja, jangankan hendak tulak haji, tulak umrah, kajawa aja ada suah. Itu peribahasanya. Itu peribahasanya. Jangankan berangkat haji dan umrah, keluar pulau Kalimantan aja, keluar pulau Kalimantan kada suah, apalagi berangkat haji dan berangkat umrah. Tapi inya bisi hati nangka itu orang yang sudah berbuat jahat lawan inya masih kawa berniat baik lawan orang tersebut. Nah ini bila kita bisa hati nangka itu, kita dapat nilai ibadah haji dan ibadah umrah. Ini nang ketiga. Kemudian yang keempat,
persamaannya, yaitu orang yang berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ini berbuat baik kepada kedua orang tua. Berbuat baik kepada orang tua ini ada di kala hidup, ada di kala meninggal dunia. Nah, di kala hidup yaitu kita berbuat bakti. Imbah sidin meninggal, hubungan sidin lawan kawan-kawan sidin yang bahari kula-kula sidin itu kita tetap terjalin baik. Nah, ini ada kisah kayak ini, nah kisah. Ini abahnya waktu susah dibantu oleh seseorang. Ini abahnya susah. Jangankan hendak bayar sewaan rumah, untuk makan kadang-kadang mengatuk lawan pintu rumah orang sebelah. Waktu susah. Nah, imbah itu rumahnya yang didiami si abahnya ini tadi, rumah gratis, hanya bayar listrik, kada mampu untuk menyewa rumah. Ringkas cerita, nak ampun rumah hendak mengambil, Pak, rumahnya hendak kami ambil. Kenapa? Anakku nak hanyar kawin hendak menajaki rumah di situ. Jadi sampian terpaksa kami usir. Nah, jadi pian kami bari waktu 3 bulan untuk cari rumah kediaman. Jadi ujar sidin, mai pian tahu kalau ulun ini pian suruh bejauh nang gratis neng ini gin. Kada tapi baik kehidupan, apalagi pian suruh kami menyewa rumah bahasa. Pokoknya kami bahabar macam itu. Nah, imbah itunya bahabar lagi lawan tetangganya tadi. Kami diberitahukan oleh tuan rumah bahwa kami disuruh untuk mengosongkan rumah. Kira-kira di mana rumahnya? Betakon lawan tetangga tadi. Pian bila pindah rumah adalah nang disewa rumahnya. Adalah duitnya kadada jar pulang. Rumahnya ada tapi duitnya kadada. Seandainya pindah juga pian apa usaha? Kada tahu juga. Berapa cukup anu usahanya tuh bila hendak juga bebarang aja berjual sayur kah ujar sidin. Berapa kira-kira modalnya? Kada banyak pang, 5 juta aja. Nyaman 5 juta aja jar. Imbah itu tetangga tadi berduit sekalinya. Nah, menjulungi aja duit 5 juta. Nah, pian sewa rumah, pian berdagang. Imbah itu sidin pindah rumah, menyewa rumah kontrakan, dan kebetulan rumahnya di pinggir jalan, tak rame kalaluan orang lalu lalang. Lalu sidin berjual sayur, berjual iwak. Akhirnya alhamdulillah rame. Kawa beulah rumah, kawa tulak haji, kawa memodali anak, samunyaan habis. Nah, anak sidin dimodali, ada nang 100 juta, ada nang 50 juta. Jadi jar nang abah tadi, ingat nih kakak-kakaklah, ini nah bebuhan ikam ini nah, samunyaan ini nah kayak orang wah ini gara-gara abah bahari diusir pindah ke tempat sini nang memodelinya tuh si Ano. Ingat, aku kadarilla uji sidin bila bebuhan ikam kada baik lawan orang linto. Aku kadarilla uji sidin. Nah, akhirnya si berlanjut tahun demi tahun sidin sator haji, kemudian umur kada sampai sidinnya meninggal dunia, nang bini nang berangkat haji. Nah, terus waktu berjalan, berita demi berita, ternyata tak ada berita. Kenapa? Sekalinya anak-anak sidin nang bakas itu hidup wah ini nang makmur, kada ada kisahnya lagi lewat tetangganya gitu. Nah, itu ngarannya orang kada berbuat baik lawan kedua orang tua. Padahal anaknya tuh mulai kiricikan halus nah ini nah. Pinan dua dah. Si
si tetangga tuh sing baikan orangnya. Nah, tuh. Kemudian nang kelima, orang nang berbuat ketaatan kepada Allah mendapatkan nilai pahala haji dan pahala umrah, yaitu kita datang silaturahim kepada seorang ulama, seorang guru, seorang orang soleh. Kita datang bapak minta nasihat. Ingat, datangnya minta nasihat, bukan datang berhutang duit. Nah, ada pang datang wadah guru tuh berhutang duit sekalinya. Guru siapa? Guru lain mah. Ada sekalinya. Problemnya rumah tangga kacau balau. Wadah guru mau urus, mau urusan inya guru udah berpikir. Nah, ada nama tunjukkan laki bini nah. Jenang bini menyesal aku belaki kamne sama jenang laki. Kan. Ulun tak wareh ya, untung kan disambungnya. Jangan tahu kok belaki guru semalam. Nah, untung kan sambungnya nang itu. Jangan sambungnya itu ulun belum terkijat. Ulun bertak ajur, untung kayak itu ya sambungannya. Menyesal aku belaki kamne sama aja nang laki, menyesal juga aku bebini kamne. Untung kayak itu je ingkasnya itu. Nah, jakannya bertambah di mapakah. Kemudian nang keenam, nih keenam kita memelihara sunat isyraq. Sunat isyraq nang kita jaga, yaitu setelah azan subuh kurang lebih 15 menit. Bila kita undur lagi 15 menit, maka masuklah menjadi waktunya waktu duha. Nah, itu nang dijaga sama dengan bahwa menyamai nilai ibadah haji dan ibadah umrah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Cuma ada syarat. Syaratnya tuh dua, jangan bapandir urusan dunia, jangan bapandir dusta, gibah, menghina orang tuh dihindari itu. Kata-kata itu selama jeda waktu 1 jam 15 menit tersebut. Supaya dapat perjuangan dapat nilai pahala haji dan pahala umrah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian yang terakhir yang ketujuh, orang ingin mendapatkan nilai pahala haji dan pahala umrah, yaitu adalah niat menabung haji, bukan sator haji. Ingat, bila sator haji 25 juta itu sator, niat sator haji. Tapi bilanya niat berangkat haji 2.000 sehari, 2.000 besokan 2.000. Ya Allah, ulun hendak tolak haji buat tengah hari 2.000 pulang buat itu 5 kali buat 5 kali tolak haji 10.000 aja modalnya, tapi niat berangkat haji. Nah, itu berangkat haji, tulak haji itu hukumnya wajib. Ingat, bagi nang mampu. Nah, beisi rumah wajib kada? Halo, beisi rumah wajib kada? Wajib. Di sini wajib. Sini Bang. Wajib kada? Ibu-ibu wajib kada beisi rumah toh? Hoi, mana suaranya? Kuringan gabian. Kita ini berangkat haji belum, tapi sudah beisi rumah. Nah, wajib kada beisi rumah toh? Wajib. Mai. Jadi bila orang kada beisi rumah berdosa leh. Hah? Berdosa. Kan berangkat haji wajib pula, beisi rumah wajib kada? Nana kayak apa? Jawabannya nah, ada serampak lalu, wani-wani takut.
Nah kita ulang. Rukun Islam nang kalima berangkat haji bagi nang mampu wajib. Kemudian kita ini kada sator haji, kada menabung haji, tapi beisi rumah. Nah pertanyaannya beisi rumah tuh wajib kada? Nah ini pulang kayak apa nih? Ayo bang. Nah, kayak ini aja pilihan dua, wajib lawan kada wajib enggak ya? Beisi rumah wajib kada? Nah ini. Nih apa? Ada serempak suaranya. Kayak ini aja dah ulunnya jawabnya. Beisi rumah hukumnya kada wajib. Jelas? Nah, tulak haji hukumnya wajib. Beisi rumah hukumnya kada wajib. Kenapa? Bila kita padahkan hukumnya beisi rumah wajib, kasihan nang berdiam di kontrakan. Berdosa hajinya. Kasihan nang kada kawa menabus rumah BTN. Ikam je guru kada bisi rumah wajib deh. Berdosa lahnya. Itu nah. Nah, sekarang kita kali-kali dahulu. Ongkos naik haji itu berapa? 40 juta. Yalah. Ongkos naik haji 40 juta. Nah, seandainya rumah nang kita diam itu harganya 40 juta lah. Adalah rumah 40 juta. Ada kalau. Hah? Kan ada kalau rumah 40 juta. Nah, jadi supaya rumah kada terjual, imbah itu tulak haji kita kawa. Kayak apa caranya? Tekniknya ya nangka itu tadi. Rumah kita nih misal dianggar 160 juta pasarannya. Hakun lah yang jual rumah tulak haji. Halo. Jual rumah untuk tolak haji hakun lah. Jual toko untuk tolak haji hakun lah. Mun pacangannya aja orang bungol toko dijual saya tolak haji. Tuh sampai tiurang itu kena. Yalah. Nah, supaya kita ini bisi harta dunia, Allah Ta'ala kada melaknat lawan kita. Di apa caranya? Rumah kita pertahankan, toko kita pertahankan, tabungan kita jalankan. Jelas? Setuju? Ulah tabungannya. Kayak itu toh. Setai antrinya lawas benar ini umur 65 ada. Antrinya berapa? 30. Mas 95 mati sawat biar itu. Nang penting ada catatan sipil di sisi Allah kita berangkat haji. Kenapa? Ada bisi bukti tabungan tersebut. Nah itu yang dimaksud. Nah ini kecolongan orang-orang Islam, kecolongan orang-orang Muslim, nang beisi rumah, nang beisi toko, padahal tokonya itu melebihi duit daripada berangkat haji. Rumahnya itu nilainya lebih gana daripada setor haji. Kedua nih menjual itu kenapa? Pacangan disambati orang enak, disambati sanak ada. Pasti ya liwar gitu, liwar karena pintarnya. Kenapa toko dijual second tulak haji, bulik dari haji, kenapa usaha? Kan kayak itu toh. Nah, jadi supaya kita ini dianggap mampu. Nah, kemampuannya kita tadi kayak apa? Kalau diulah lah kita ini, yaitu supaya kita dapat nilai niat berangkat haji, meskipun kada berangkat kita ulah tabungannya. Kenapa? Supaya kita mendapatkan nilai ibadah haji. Selama tabungan itu ada, berangkat atau tidak berangkat, selama tabungan itu ada, misalnya menabungnya misalnya 30 tahun, berarti 30 tahun kali 30 kali bahaji itu. 30 tahun mengumpulkan hanya tatulak, berarti kita 30 kali haji. Kalah nang sugih nang haji proda lah karena nang tabulik kali jadi tuh nang 300 juta bayar tuh haji pulus. Nah haji
Kita nyawat haji plus kalau pada haji pulus aja duit, haji duit gitu. Nah itu orang tulah sugih berduit situs ini kalau tulah haji sekali gini tulah hajinya. Kita nama nabung nang cicil sekali buat, pokoknya sekali buat sekali berhaji gitu. Nah itu bilinya kan percaya takoni malaikat gitu. Nah itu sekadar kita hiburan, artinya kita meskipun berdiam di kampung ingin mendapatkan nilai ibadah haji dan ibadah umrah. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Kemudian kita nang di kampung sini ya kalau dan yang lain-lainnya sama, yaitu melaksanakan ibadah kurban. Ibadah kurban. Jadi kurban itu artinya pendekatan diri kepada Allah. Nah jadi masalahnya ini misal ulun ini kan profesi tukang sembelih tukang sembelih. Nah jadi pilihnya ulun set jayat tuntong ulun ini kan minta kada panitia cuma bedehem kepalanya untuk misalnya kada bebadah minta ada wan panitia tuh cuma ulun bedehem jatah kok kepalanya nih. Nah maka ulun menyembelih sapi, dehemnya ulun minta jatah kepala, haram hukumnya. Kenapa? Sebab kepala sapi itu lain ampun panitia. Jelas? Ampun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu. Itu bagi nang tukang sembelih. Kemudian ujar panitia. Kita beri guru kepala sapi yuk. Kenapa? Upah sidin menyembelih haram juga nih kok. Kenapa? Karena menganggar kepala sapi tadi sebagai upahan kepada guru tadi. Kan usah kepala sapi duitnya aja. Itu misal. Jadi bilanya kita dipikir memberi guru tukang sembelih lalu kita beri sidin kepalanya aja. Nah itu kada boleh itu sebagai niat upahan, atau nang tukang kuliti, nang tukang bersihi parutnya, nang tukang cancang tulangnya, lalu panitia ini berpikir kita beri seanu. Kenapa? Inya menggini bang itu ampihan dan niat tenang kayak itu. Jangan ada lagi niat panitia yaitu si anu menggini, jangan ada lagi niat upah, hanya sekadar memberi. Nah itu jangan ada niat untuk upahan tuh kada. Imbah itu pulang nang tukang gini, nang tukang cincang 2 jam duduk bisa 2 puting batis dapat takonnya. Misal tuh ada kami bang itu mbah 2 jam sini duduk hilang batis sapi pas kada tangkap. Kenapa pian mambil batis sapi aku manggini sini 2 jam duduk jadi sajam sabuting batis sapi 2 jam 2 puting. Nah itu jadi nang manggini ini bilanya ada inya berpikir minta jatah itu haram dua hukumnya. Jadi ingat, nang tukang sembelih kada boleh minta jatah. Kemudian apa ngarannya panitia itu memberi nang tukang sembelih atau nang tukang gini masalah nang kegiatan ibadah nih jangan ada berpikir upah. Nah itu 2. Kemudian pihak nang tukang terima daging kurban, daging kakupon kah? Kupon dulu aja jadi daging lah. Pihak yang menerima itu kupon dan akhirnya dihurupakan jadi daging. Sabuting jak aku dapat. Itu ada kami bang nggak itu? Ada nama WA lawan guru napa minta kapal sapi lah kena. Kenapa julon? Anu pian kan tukang sambal berapa ekor menyembelih 22 ekor. Saya bigi-bigi barang jar. Saya bigi-bigi barang jar nang anu tadi. Jadi lihati HP-nya ya Allah 6 juta harganya. Lihati mobilnya 150 juta.
Jadi jadi ulun hendak dapatlah sapi saikungan napa jual mobil Pianto. Jual mobil Pianto kawan nukar sapi. Kayak itu tuh nah. Jadi pihak yang mendapatkan daging kurban berniat bila menerima daging niat yaitu mudahan tahun depan aku yang melaksanakan ibadah kurban. Bila nyanjir kita nang di sini mencari, kasih itu mencari, akhirnya dikumpulkan 4-5 buting kantongan harau jual hidin. Karena masalah pang untuk dijual itu akan hak inya itu nah. Hak inya memang dijual yang sedemikian. Nah, kemudian ini suatu kecolongan. Mohon maaf kan kita ketahui bahwa pokoknya ulun hendak bakurban julung panitiana duit untuk bakurban paribahasanya setengah kilo aja kah ulun dijulungi oleh panitia daging kurban tuh ulun kan bisa protes. Kenapa? Tiwas ulun percayakan ke sana pilih hendak bagi seorang itu yang pertama. Yang kedua dari pihak panitia, nah ini sepalih ada akal-akalan maulah kuponnya misalnya 700, maulah kuponnya ini 700 nang dibagi 600, kupon dibagi 600 nang diulah 700, lalu supaya dapat 700 dimapa dikurangi timbangannya kaina apa kabar jam 3 sudah nek kalau mau ambil lagi sisanya 100 kayak apa bagi ke kita oke. Itu kecolongan jadi itu. Nah itu karena wal amanatu magraman, amanah menjadi hak milik. Amanah menjadi hak milik ini 3 macam diberi Allah Ta'ala kontan dalam dunia siksaannya. Bila amanah menjadi hak milik akan menjadi bala kepada kita 3 macam. Yang pertama Allah Ta'ala tutup kecukupan hidup. Kurang taus. Ini satu. Yang kedua yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala sempitkan masalah urusan. Nah, yang ketiga nauzubillah min zalik, keluarganya dikurangi kebahagiaan dalam rumah tangga. Hakon lah pian menyendang itu. Yang 3 macam itu hakon lah. Ada hakon kalau tapi ambil dagingnya menyimpul hakon cuma menanggung risikonya kada mau, menggawinya mau, aneh juga kita nih. Nah, kajian kita bahwa Nabi kita Muhammad SAW shadiqun fi jami'i ma akhbara bihi anillahi ta'ala, bahwa Nabi Muhammad SAW apa yang beliau sampaikan selalu benar di seluruh apa-apa yang ia sampaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala minal sirat, diantaranya adalah sirat titian siratal mustaqim. Nah, tunggangan kaina di hari kiamat sekadar binatang kurban tersebut nang kita tunggangi, maka itulah kaina nang maulah inya berjalan di titian siratal mustaqim. Nah itu sebagai tunggangan kaina. Amun sapinya halus, mana kurus, nah murahan aja adalah jurang 20 juta, nang 15,5 adalah mencari harga nang uyo, padahal duit orang mah duit orang menyetor 20 juta, keseluruhannya 3 juta sekong, 3 kali 7 21, sekalinya ditukarakannya harga nang 15 jutaan, berhujung nang tukang-tukar berapa tak? 6 juta kali berbego sapinya. Ini kan menyinggung sini kada udah kami itu dah ada kayak itu. Harga sapi notanya 20 saja ditukarnya arah 15 saja. Apa larangnya sapinya kayaknya kurus. Ujar nang mohon maaf lain panitia sini lain, panitia di lain nah.
Ini pian hendak tahu lah rinciannya lah. Rinciannya nukar baju kaos, nukar kantongan, maulah kartu, mau upah tukang sambale, tahu lah pian rinciannya. Itu bang beranai aja. Nah itu kasihan sapi orang halus tunggangan kayaknya di hari kiamat gara-gara seorang kayak itu pertama kada amanah, nang kedua yaitu apa ngaran itu mencalo aja lah, mencalo sidin boleh aja mencalon itu cuma kayak ini nah takone di kandang situ harga sapi berapa 20 juta duit seorang lo bayari nah set sudah bayar kacak sapinya nena lah nang bawa korban nena ingat nena ini sapi ini aku nukar yaitu 20 juta aku hendak berujung 2 juta kayak pak kira-kira kayak itulah kayak itu kah di depan ada yang ini duit kurbanan juga deh duit urunan juga ditukarakan itu duit urang ada duit seorang bang nah, itu kasihan ya lah. Nah, jadi wal mizan dan timbangan. Jadi kita kayaknya apa ngarannya urusan nang kayak ini nih kita beriman lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sabaris di setelah kitabnya terbaca sekalinya nih. Sudah kita mudah-mudahan ada manfaat, salah khilafnya mohon maaf, minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Semoga kita semakin tahun semakin Allah Ta'ala berikan selalu jalan taufik dan hidayah, jalan keselamatan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Wabil khusus air yang ada di hadapan ini kita sama-sama fokuskan niat meminta kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita niatkan tatkala air ini nanti masuk ke dalam rongga tenggorokan kita melewat daripada mulut kita, maka kita niatkan dan meminta kepada Allah semoga yang masuk itu adalah ilmu amal soleh yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zahirnya air putih, namun kita meminta kepada Allah mudah-mudahan nanti setelah meneguk air ada yang ada di hadapan kita ini Allah Ta'ala jadikan kekuatan untuk mendapatkan ilmu yang manfaat, amal yang soleh dan membawa jalan husnul khatimah. Adapun hadiahnya bebas, sukarela, ikhlas lillahi ta'ala. Barangai sabutul sejuta kah? Haudutun Nabi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman yubashiru qulubana wa nas'aluka yaqinan sadiqan hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabtahu alaina wa radina bima qasamtahu lana. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anna alayhi wa waffiqna lil khair wa anna alayhi ya rabbal alamin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna fi zumrati ahlil iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.